Om Swastiastu. Karya sastra Babad Mengwi ini sumber naskahnya dari Baler Jero Sidemen Karangasem. Om Awighnamastu. Ong ksama swama Mahadéwa. Hradaya suddha nirmala. Antyasthi hongkara mantra. Puyoga yogiswaranam. Pangaksamaning ulun ri pada Batara Hyang Mami. Permakluman saya kepada beliau, Betara Junjungan semuanya. Sang ginelaring sarining ongkaratma mantra. Beliau yang telah berwujud ongkaratma mantram atau inti sari dari tatwa Ida Sang Hyang Widi itu. Sirata manugraha anata purwakanira sang wus lepas. Semoga beliau berkenan menganugerahi perihal cerita dari beliau yang telah mendahului pada zaman dahulu dan telah lepas dari ikatan duniawi. Luput mami satulahing pamidi. Semoga hamba tidak terkena kutukan. Muah sapamigrahaning mala kapatakan. Dan oleh dari kutukan, kualat, menceritakan beliau yang telah menyatu dalam ongkara dan beliau yang telah lepas dari unsur keduniawian ini, semoga hamba tidak terkena kualat, tidak terkena mala kapatakan atau tidak terkena segala kekotoran dari kecemerlangan beliau. Tan katamana ulun upadrawa Hyang Mami. Dan semoga hamba tidak terkena kutukan oleh beliau yang telah beraga suci. Wastu, wastu paripurna, manemuaken hayu dirgayusa, tekaning kula gotra santana kabeh. Dan semoga semua yang dibicarakan dapat berhasil dengan baik. Dan semua keluarga mendapatkan kesejahteraan, mendapatkan kesehatan, dirgayusa, dan mendapat kemakmuran dalam hidup semuanya. Namostu di jagadhitaya. Dan semoga dunia menemui kebahagiaan, ketentraman, dan keharmonisan. Ri telas ikang purwa kanda carita. Setelah selesai diceritakan, diwartakan mengenai cerita beliau yang telah tersurat dalam uraian cerita. Iya turunanira Nararya Kresna kapakisan. Mengenai beliau sebagai keturunan dari Sri Nararya Kresna Kepakisan. Muah para arya makabehan. Nah, dan para arya, para arya, para prajurit, para ksatria semuanya yang tiba ke Bali. Makadi turunan I Sri Kresna Kapakisan. Terutamanya keturunan dari beliau Sri Kresna Kepakisan. Saking Yawa Dwipa. Beliau yang datang ke Bali yang awalnya dari Pulau Jawa. Sang Prasida Andiri ngawengkuing Bali Raja. Beliau Sri Kresna Kepakisan atau Dalem Kepakisan yang menjadi adipati menguasai wilayah Bali. Dan ini hendaknya dibedakan antara Sri Nararya Kresna Kepakisan dan Sri Aji Kresna Kepakisan. Nama yang mirip keduanya, namun Sri Kresna Kepakisan atau Dalem Kepakisan sebagai adipati atau raja di wilayah Bali, dan Arya Kresna Kepakisan atau Nararya Kresna Kepakisan merupakan pendamping beliau yang datang ke Bali sebagai Patih Agung atau setingkat menteri pada waktu itu. Wasama mungguing pralampita munggahing babad. Mengenai cerita itu yang telah tersurat dalam untaian tulisan, karangan, dan susunan-susunan babad. Nehar sira sinunganti Sri Aji Agung Gedé. Dan diceritakan beliau Sri Aji Agung Gedé, sang angengkuing Semarapura, beliau yang berkuasa di Puri Semarapura, nama denira I Gusti Ngurah Agung Madé Agung. Sang andiri ring Kawya Nagara. Dan diceritakanlah beliau I Gusti Ngurah Agung Madé Agung, sugra titiang. Beliau yang berkuasa di wilayah Kawya Negara atau Mengwi. Sira sinanggah Bima Sakti angawa gada ngubat-abit dening loka. Beliau sebagai penguasa di wilayah Mengwi terkenal dengan julukan nama beliau, sugra titiang, beliau Bima Sakti, bagaikan Bima yang membawa senjata gada. Pan mangersing duratmaka. Karena kesaktian beliau yang membuat takut para musuh-musuhnya. Riwus kawengku sapun-punaning Kawya Negara. Tekaning Buleleng Jembrana. Setelah beliau berhasil menguasai seluruh wilayah Kawya Negara atau Mengwi hingga Buleleng dan Jembrana. Muah Blambangan ika prasama kacakra denira I Gusti Ngurah Agung Madé Agung. Nah, hingga ke wilayah Blambangan di seberang di wilayah pesisir Jawa yang telah dikuasai oleh, sugra titiang, I Gusti Agung Ngurah Madé Agung. Sang kocap ring ajeng. Dadi temangen manastapa teri swacitanira. Namun, ada yang menjadi sebuah berat dalam pikiran beliau, ada yang menjadi beban pikiran beliau. Apa marmaning mangkana? Apa yang menyebabkan demikian? Ri dene tan weruh ri purwakaning kawitanira. Muni Sang Prasida prapteng Bali Raja. Yang menjadi bahan pikiran beliau adalah mengenai leluhur beliau, kawitan beliau yang tiba di Bali itu tidak dapat diketahui oleh beliau ceritanya. Ika tematang nira gia marek rijeng nira mpu kekeran. Itulah sebabnya beliau sebagai penguasa wilayah Mengwi menghadap kepada beliau Mpu Kekeran. Neher tumanyanaken ri purwakaning kawitanira. Wah. Tujuan beliau menghadap kepada beliau Empu Kekeran adalah hendak menanyakan perihal cerita kawitan atau leluhur beliau. Rawat sipurwakam Wisnu. Ling Sri Aji Kawyapura, ri sira Empu Sang Pinaka Cudamani. Adapun percakapan dari beliau, Raja Kawya Negara atau penguasa di wilayah Mengwi, dengan Cudamani atau pendeta kerajaan beliau, pada begawanta beliau, Sarajawata matereh denira takwang. Kadi gentering Kartika Masa. Angdi tustaning angrenga. Pertanyaan beliau kepada beliau Empu Kekeran sebagai Cudamani atau begawanta kerajaan beliau. Keluarnya kata-kata beliau bertanya bagaikan apabila diumpamakan seperti gerahing Kartika Masa atau bagaikan gemuruh pada saat sasih kapat, bulan keempat perhitungan Bali, di mana hujan sedang gerimis turun dan bunga mulai bermekaran, dan suara guruh ketika masa Kartika itu sangatlah menyejukkan didengar oleh seluruh alam yang menunggu kehadiran gerimis hujan pada saat itu, tumbuhan yang mulai mekar, dan keindahan itu dipersamakan mengenai percakapan kata-kata beliau penguasa Mengwi pada saat itu yang bercakap-cakap atau bercerita dengan Empu Kekeran. Lingira satnyam kungku tulusaken sredaning manah Mahempu. Semoga Mahempu berkenan menceritakan kepada saya, demikian perkataan dari beliau Raja Mangwi atau Raja Kawya Negara. Yat pacarita ring purwakaning ulun. Kawitanira Sang Hyang Janardana nguni. Lamakan weruh ranak Mahempu ri padatar padartanira. Semoga beliau Empu Kekeran berkenan menceritakan kepada saya ketika itu yang berkata ini adalah langsung dari beliau penguasa Mengwi, Raja Kawya Negara. Semoga beliau sang pendeta berkenan menceritakan perihal perjalanan leluhur beliau. Masa kula gotranira samudaya. Dan kesemua sanak saudara dari leluhur beliau. Tumahur sira sang tinakwan. Kemudian menjawablah beliau Empu Kekeran yang pada saat itu ditanyakan oleh beliau sang Raja Kawya Negara atau Raja Mengwi. Oh, mangka kaharep parameswara dehayi mahyuning kata. Baiklah, demikian yang Tuan harapkan mengenai cerita yang Tuanku inginkan. Apanewa kojaranika? Oleh karena susah jalinan ceritanya, kesamakan tah de aji, tan sangkeng wuruha ngarti rasaning sloka padarta. Manut ampura rahadian, nging matra-matra menget Rabu Jangga Haji. Kata dari Empu Kekeran ketika itu adalah, oleh sebab ceritanya sangat susah, maka tidaklah sempurna oleh beliau menceritakan, namun hanya sebatas yang beliau ingat saja jalan ceritanya, itulah yang akan dipaparkan. Wisnu Wangsa Purwakem Kertam. Muning ri hasit kala, tumurun pa Sang Hyang Ari maka panglingganing praja. Diceritakan mengenai keturunan Wisnu Wangsa disebut karena memakai simbol Wisnu seperti itu. Diceritakan dalam karya sastra ini, pertama turunlah Sang Hyang Ari atau Sang Hyang Wisnu sebagai penguasa dunia. Jumeneng ring Medang Kahyangan yang berparhyangan di wilayah Medang. Atmaja Hyang Manu Menasa, kemudian menurunkan Hyang Manu Menasa. Antianta listu ayu warnanira. Beliau sangat tampan dan menawan wajahnya. Wastan pangrwa lawan Sang Hyang Kamajaya. Oleh sebab beliau tak ubahnya bagaikan Sang Hyang Semara Jaya yang turun ke dunia. Sira makanak Sri Dharma Wangsa Teguh Ananta Wikrama Tungga Teja. Kemudian diturunkanlah beliau yang bernama Sri Dharma Wangsa Teguh Ananta Wikrama Tungga Dewa. Ini masih disebutkan perihal beliau yang berkuasa di wilayah Jawa. Sira neher narmaken Sri Kameswara. Hyang rupanira, tanana cedanira ring yowana. Apan Sang Hyang Semara ngawatara. Kemudian menurunkan Sri Kameswara. Sri Kameswara ini bagaikan rupa dari Sang Hyang Semara, sangat tampan dan rupawan. Sri Kameswara awaka Sri Erlangga, maka panglingganing rat Yawa Dwipa. Kemudian Sri Kameswara ini menurunkan Sri Erlangga sebagai raja di Pulau Jawa, di wilayah Jawa. Nah, ada perbedaan di sini yang lumrah kita ketahui bahwa Sri Erlangga itu merupakan putra dari Sri Udayana di Bali yang ke Jawa dan belakangan menjadi penguasa di wilayah Kediri. Itu yang lumrah kita ketahui, namun dalam paparan cerita Babad Mengwi ini disebutkan Sri Kameswara lah yang berputra Sri Erlangga dan menjadi raja di Jawa. Sudamanianira Pandita Paramarta. Sang Abiseka Sri Mpu Baradah, sira matianing waluaning girang. Beliau yang saat itu berkuasa di wilayah Jawa dengan begawanta atau purahita atau pendeta kerajaan beliau yang sangat terkenal, yang pernah menghentikan kekacauan yang dibuat oleh Walu Nateng Girah. Beliau bernama Mpu Baradah. Sri Erlangga rwa kapuanakira. Dan adapun beliau Sri Erlangga memiliki dua orang putra. Kang jesta abiseka Sri Jayabaya, arinira mangaran Sri Jayasaba. Yang tertua bernama Sri Jayabaya dan adiknya bernama Sri Jayasaba. Maka panglingganing Kadiri, Sri Jayasaba ini sebagai penguasa di wilayah Kediri. Sri Jayabaya panglingganing Daha. Adapun Sri Jayabaya ini merupakan penguasa di wilayah Daha.